Сахасыр информационный берег күнүскү тахарытын көрөгөт, бастан сүрүн сонунтан билсин. Быстык умурга жар жон, жек эргенигер, төрөпүттеригер, бир дойдулахтыры тух кылдарынан көмө дирек болалар. Үйтү согу топкалыр сорох терелтелер сылыр кетчүлө дийлер, анан үйтү туттары сорого республикага ситенерер. Сахасырын бастакы президенти Михаил Николаев агымын 5 сахынан мультимедийней быстап карылынна. Анал байыны жайыга кыттар жон жекергенин өйүрүлө салган арманы хабага өтүнөн кыттар байестер документтерин комуюга кекке ырахаттыры көсөжү бутра. Көмөгө текселиктер үлө уна социальный хайды министерствебетигер бахатчы билдирерге терин ыраллар, маны теңе мобилизацияламыттыры өйүр мэрилеринен федеральны соконга улар ыйлары кетен көрүү ытылдыр. Бутүмүгүнөн сака хэригер көрүлдөр мэрилерге мие көнөрүүлөр кирехтира. В настоящий момент принят ряд федеральных законов, в том числе связанных с мерами поддержки, направленных на семьи военнослужащих. Ну, во-первых, от налога на от НДФЛ освобождается как от налога выплаты, которые производятся мобилизованным, соответственно, они пойдут без обложения налогов. И есть ряд непосредственно федеральных законодательных актов, о которых мы сообщим позднее, после их опубликования, касаемых льгот для семьи военнослужащих и военнослужащих, включая сюда и мобилизованных, контрактников и добровольцев, которые, соответственно, получат соответствие с федеральным законодательством. Отом быстак умурга хабылыбыттар 5 шагда санаторийга дороо биялырын бағар көтектіре, манна байестары чөлігер түхерер комплексный программа арылыға. Терапев, невролог, кардиолог, брастар, сөбямы беректіре, физическое и психологическое тұруқтарын тұпсырықтыра. Мелеген брастар спихектерін оны чолан тоқ әмтені көрілерін бігергетелдер. Пилотный брайығы Батур Этерат Хамандыра, Александр Колесов білсер, 5 шагдаға 2 неделе күрдіғы жаға. Чөлігер түхәрі программата көнерілі бүтін кәнне, анал байыны жайы күттілі ақтыр кәлім арықтыра. Республика салалтадың үтті кәпседегі тәдде бұд. Қазбидді бұ специальны байын операция күтті бұд олаттары. Эбилитация ұйталырға көмөл хөлдері. Оланы тұру сағаты үйде бұд. Бұл халалта бұд өйір. Оннаттан олаттар әмтенелдері нады. Тойдақа Әдбәккеге ғыра қантырамаладдақ, үлі атақ өттінен роғаттүлер ампутасияда бұр бұттыра. Әдбәк ол асколосынай тұқтақ, әшейледдақ, контузия әлбәк, онына моральный психологический состояние. Аман әлігін жоны әргетті бұсты қомырғы төбәспе жон жек әргеттерігер арас қайысқалақ акциялары тәрер білеген мұсыл үтін үгенігер нәхілек әр жоны ғаларынан жан мұстарға талдыр. Оттан бұ күндерге мас дейі қайыты күрді күліға күтті қықтыра. Аман әлігін әр жоны сылын айы үтігі соңыстан мұсыл өтігер тақсалар. Кенелер нәхілек бітерәйінлерігер қымат араңаға, онтан бұйыл бұстық ұмырғы төбәспет жоны жек әргеттерігер әмек әмәлі өлілер. Маны тағылын рас қығалғалақ бапростарығыр бірдігір нәхілек жағалтыда күйіс көмі боларға бәлем. Аман әлігеттен опсая мобилизация сүйірбі сүйбәті тақы, сүйбі 5 күлді кейгі дұба бұда. Онтан бұл үкшілер А так бы музыка, маска надея дюнга у семьи Аларев Кемеоровут. Он это, хотя и надея была стекален, то единовременно Кеме имел Аллар заведение приемных. Мусулы тегер нехилек терелтелерин эр жана техникалары тағыстылар. Онан үледі тағарылақ болла. Опсай это отутча адрес. Мобилизовендер бит хюбетча адрес. Онна уанча кемат энерги. Бир имтызы трактор. Рес Трактор көмілі әдер, онына бір газель, собыл масына, онына 2 бартовой. Хүйбе өз кейі бопса өлі үйде өт. Бұсты құмұргөт өспет жон жекергеттері маңны көмі акция терілі бітігер мақталлара улахан, білігін соғыта қалбыт елер, кергеттер, маңны көйі бүл олус нада ден білетелілер. Оты хевәске таққа тұрар, онын хевәсті әр боламыд, Хүйджер тұйнақ демет өрі бүт ота ұлыған болды. Оны бұ аман әлеге ғылай бір масыны өзіге ағалан тоқты өрі көті бұға бүт. Онтыға бұны әте тасқайды хүйджавын. Онтан бұ күндерген әлег өржіні оқта ғыларға мас қайтытын саған нағын өлетігер тақсықтыра. Лия Яковлева, Михаил Имшанов, Илья Лыткин, Саға телебейдіне әте амма.
Меня хангаласулухун бахлага Дмитрий Тиханов мобилизацияламы Джон Джекергенин төрөпүттерин көтөрүштү. Зиновий Игнатьев сахалы сиринен алуу тоттон алгыстан Лидия Андреева чылан көрсүүгө келбит салаттар ийелерин кергеттерин сыналарын көтөктүлөр, туруктарын көргөттүлөр. Көрсүүгө улуу сарас нехлегиттен 34 киши келен кахалгатынетен местетигер баарсан арасы ыйтыылары берен коруйылла. Социальная харалта управления тен аллар бестеяхолелир абалах реабилитациялар кинен алмаз эрген банжырыктах болу кинен берестевителлері онна психологтар кытыныллар. Бүгінгі күнгі туқ қанлы көмеген адиялдарын местетегер бағылықтар мұс мастейтегер идеяға кыстыкы кири бапуруғын бағаралар оларын итенне мобилизациялтын кәлбеттер салғы реабилитацияны ағылдарын туғынан етіндерділер. Оло, Эргасид Дивит, он надо лаб просто бутер тут одна и пять оламут олухун день юрдует. Вихи кервенин бар бута, баланын ортота бар бута. Бриген Украина енгер хиджер. Бем, вихи балана кервен үш оғлақ бұз, тонна тус бапростар бар тухтар и пять. Бүгін дойдурнен экономистер идалях брахниктары белетенер. Онны сөптібәхіннерен экономика министерстветі, онны экономика общественный советін кен ғырылах мүния болла. Көрсүйгі республика инвестиция политикатын тула капсеттілер, регионға производительны струда национальный барыл олуқы керетін ұрыттылар. Экономистер күндерінен юрулях бұғыға бастың үлеляқтарына ғарадылатылар. Джон Серге үтеу бағатынан көңілен тұттар бұта, ұттыр бұта сылтан сыл әлбір. Тұпсағай бұғылақ скивердер, паркалар, бұлғақалар, онына от ұу хетіме олықтақ көңілен дос қолынан оғылдыр. Өсі сол үй сөременнен оғылдыр, білген үп министерстветі ұйтар сөмірдәхінегер бейін сәтті муниципалі тәрелеттен үс-үстен тақса саяпқы кеді. Ол егер жүгәнлер сүз бұрған кытындылар. Чурапчылар, томполар, кебәйлер, горнайдар, үйәбілілер, 6-10 сәтті бұрғынтын үйә республикада атос қолы үйілер. Өскөдін проекттар бастығынан аттанақтарына оны толырырғы 500 миллион сол көбай үйлерілдеға. Екі түші бүй сылғы пақа 500 миллион көрілден тұрар. Ол атасы сәтвесінің білім просто сумата ол атақтақ. Стройматериал барта полностью урдяте цената, особенно эти теми цената урдяте де металлопродукция. Оно не или балыктера баронду голову опрован турорсу утра. Сумма там хотя бы была тендерен 1,5 миллиона та 2 миллиона недели. Батчаларга ынах үйте ачатыр да соғы топкалыр тәрелтелер сен бир туталылар, ол егер тоң үйтілалар. Онын үрін елге жылар кетчі бар болар. Сылағы бұланылаққа 6-12 түхінші тонны әді. Бұ сұрук төхі толан ерісі елей кәдірсі жаққа. Қалдан сырдата да үйе бүлітеғы соғы топкалыр тәрелте әтергі дылы ұхықты түйер. Сөйлі ағылар қас литрені ағылбыттарын қос мәрейді оқсот ирже келдерелдер. Онере күйтен тұрбыт үлейттер қапсабар үйт сығар соғын тілгіретелдер. Үйе білу бейетін балғаннақ орығы ванна тамалықан үйте аға бардаманна мұнюлан астанар. Білігін ынағы үйте тардан күнге ағы сүйіс литрені әргеллер. Алты көрін йогурт, чешегөй оңроллар, суарат бүргеллер. Бұ олғы ихікке ұлыбыт ынағар үйтін сатару атығыға тағарықтыра. Десаты, школаны, техникуму бартын қачыбыт, онына әбі мағығындарға бартығар, ұлыс кенігар кейрі тұрыр. Нәлек тәртен әме кейрен зағастан олабылар. Аспысылығытта тәңден күрдіғы білеген әлбәғі әриебет, үйпіт әлбәғ. Үйті тұттары соруға республикаға сетен әрер. 6-12 түгінші тоннаттан 9-1 ғанам туалым. Үрігілгені соғы топқалырға аммалар, горнайдар, осалданлар, таттылар, сұнтардар, инлеке иелдер. Уапсайынан сотыры көмінен бұлан туалу ден сылыптылар. Үйт бағылығы ема барда сүйсір бәтті түгінші тонна ғанна, әйті 9 әйттім үгінен. Онан болғана әме бағылыққа туаларғар білген үлі халыр бұд, білген дағаны еккей бар, практическіна ғынара ол көміне үйт бағылығы емінің бұланын тұрға қалғырық тұрды бұд. Үйт соғы топқатығар үбілейін бұй иінен ұлыстарға толыру терділіяған, білінгіте 2 миллиард 900 түгінші аттан тақса суманы ұлыстар ұлан олар.
Дағдан әттәққа сақа сірін сүйірбе ұлығығар, өлің елгені астыр 35 тәрілді үлелір. Екатерина Мосова, Александр Адамов, Григорий Хлопков, Уйе Білу, Чапузгай. Россия министерием исторической парка саха сирен бастакы президент Михаил Николаев агум бесагнан мультимедийный быстап карлынна. Мана республика хударыстонной политической деятеля Михаил Ефимович саха сирен салабитке мене агалогон улетин көдерер исторической экспонаттар, архив документнера, хартыскалар, видеолар кен көрүгі тағасылар. Санатаха Михаил Николаев хатинне 13 күні көрі бүлейді агум бесагн білетеға. Белет арахне кене атын сүгер президент кенетериді. Быстапка юрюля харылыдыгар республика тутақтарылтелерін халаячылары кытыналар, мыстапканы сетенне сүрбехіз күнігер теретейен көрек қағып. Экспозиция, выставка қағылынна. Бе манна мәхлифеме чугастык шуэдік білер жандар еш рахбететтен өрәбет. Сахар республикасының политическі өнді конституционы тұтула. Кене ақылата деқа сөп, олы сұрыстық тоғын сыларға ұрылды бұды. Михаил Ефимович мұнда кені саратниктарын біргілі әйт, бірге сана алақтарын кітір. Саңа төріктемет Россияға, саңа өз кәбет, саңардылан әрі Россияға, саңа солы тұрағын олы сұлысты кәді. Онына бұ сөпті ақ солы көрбіт, ұйбіт кейінен бәйге өтіктір кейбіт Михаил Ефимовичтің қалайып болыр. Саха сирен устара клинок теннороттар иккердларнағы бұстапкаға кәкке сетихелінен кәлелер. Бүлі ұлуғын Темир Ухай Егор Феодоров ұқсубыт сытты бұхаға қазда тұргутуына аған бастың национальный бұхақ номинацияға бастады. Оттон сыды бұлттан төртті Ақсимеон Томскай таптайын тахар бұт бұхаға бұқыраққа үхіс местен ылла. Мәне сәргет төрі түгеға қарысты ретені айыр тұтар таланы көддірір түхім әқтерге мебелетенділер. Клинок тен бұстапқа 2-тіхінші ғылақтан сағаланы ұтылар, манна сылаты дойду Арас регионуттан Темир Устарымыстан бастың бұхақтарын білігінерелер, тұрғытар күрақтарге кітталдар. Конкурсқа басталады бұхақ. Мәне бір Темир Аха 12 мұф. То бите он бесета, то угол дюрхай, чтобы кому старый нер, то бана киси, барама. Киси джону летен корен, он их крыга выделил бадр, то кадахман, он их на лахтар, он их корен гунир, не он бен улян китетен нигин, ми он их было хумбараган, улата уже киси хатуха выделил, и нин дики барары гаруса. Мы сейчас остался на мотите не кехани берилили Алексей Семенов и Тыга. Это не было.